Koiri. Me tīmata me te koru. Tēnā, hurihia te whārangi, ā, tāngia he koru anō ki roto tonu i te koru kua tāngia kētia. Ko te hiku o te koru o roto ki te uru o te koru o waho. Ko te kōiri tēnei momo, arā, te koru, te pītau rānei kua tāngia ki roto i tētahi atu koru. Ka kīia e ētahi ko te kōiri te tohu o te whanaketanga. Kia tupu tō māia, tēnā, tāngia tētahi tauira o te koiri me te rārangi kotahi. Kia kapia katoatia te whārangi ki te koiri. Kia māmā te tā, kia māmā hoki te rere o te ringa.